Ibá RNC News. Aijja 8 tarík Jun 2014 roibaror hóbor. Añí Nur Muhámmad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surki. Ruáng cóoror bútottu búktir aicór awaz. Aikkafor mazé biyaraimma ókkolé dabai nofai bicí tokolifot. Mongdur mazé cisbisor dam barár zoriya manúic ókkol bicí tokolifot. Fattirkilla elakar mazé hoekkán fara endilla asé dé ziín néki Mog farár bútore. Hé manúiccúne bicí uaicá tiraicá zindigi gorédde hotágan duniyar cáikkar mazé tará zahér gorér. Hás gorí éçe bútore Zizafara, Zulafara, Fifarang, Dacfara, e farar manúiccún bicí dukkór mazé asé. Kiyólla bóli Zizafara hoiddé manúic ziyán néki asé ín sairó dháhottí Mog ókkol, bútore musúlmanor ekkán fara. Ítarar age has karbar accíl dé, kessú suwari bagan goittó ar kessú al các goittó. Ehón suwari baganor suwari besibálla honó zaga nái, besitó zaito gilé manúic Moge dóri manúiccún mari féle. Ziyánor zoriya tará farattú baáre neeli nofarér, háite loite bicí dukkót. Arekkán Zulafara ziyán néki asé, yíanor manúicor hálot ó endilla. Ítarar fara yíanor mazé age bazar accíl, boro ekkán modorasa accíl, tobligi morkos accíl, héndilla ekkán boro fara, yíanoré kafer ókkole miliyóre oinditottúne furaddi faragánore borbad di féille, e manúiccún ókkolor has karbar beggún bon ói giyé goi. Hétolla duniyar musúlman ókkolor cáikkar mazé e manúic iíne aros gorédde, sár mottú hoeddin baade Romzan Córif aiyér, ó duniyar Ruáingga musúlman báiyain ókkol, tuáñra añárar hálotor uore ekkána rahám goró, Allaye tuáñrar hálotor uore rahám goríbo. Aikkafor mazé kessú maincé dabai loiyóre ehóno bicí dukkót asé. Hás gorí eén hodún fara ze faragín kafer ókkolor farar bútore asé iín, ar cúñço cúñço masum baicca ókkol ziín rifuzi kemor mazé asé iín, biyaram loiyóre bicí duk far. Bafor cáikkar mazé fua mori zargói, maar cáikkar mazé zí mori zargói, eke ofororé honó kisíma modot gorí nofarér. Mongdur mazé cisbisor dam eddúr foijjonto bari giyé dé, manúic ókkole fúniyóre háiran taajjub ói giyé goi. 1 kiló baçá masóre 5000 thiañ. Eddúr dam ónor wojá óilde Bormá hókumote honó uggúa musúlmanoré hálor mazé lamito noder. Mog ziín néki asé, iín zattú zendilla mone hoó héndilla gorít farér. Honó uggúa musúlman hálot lot faiyé dé óile, noóile ítare dhakait hoór, noóile arosu hoór, noóile tui belek gorór dé hoói guli mari mari féler. E hálotor mazé manúic ókkol bicí mojburana zindigi gorér. Arkanor bútore ekkán tarikót uçé dé héndilla ekkán ham, 1 kiló baçá mas 5000 hoódde iín.